Мадӕлты капиталы тыххӕй ма иу хъусынгӕнинаг. 2012 азы йӕ фӕнд кӕнынц ӕртӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕстдӕсӕм хай проценты фӕфылдӕр кӕнын. Паддзахадӕн уый куы бантыса, уӕд фиддонты бӕрц уыдзӕн 466 мины ӕмӕ 617 сомы. Индексацигонд ӕрцӕудзӕн канд сертификат нӕ, фӕлӕ ма ӕххӕстӕй хардзгонд чи не рцыд, уыцы сертификаттӕ дӕр. Уый тыххӕй вице-премьер Татьяна Голикова фехъусын кодта социалон фӕллойадон ахастдзинӕдты фӕдыл арӕзт къамисы ӕмбырды. Фыццаг сывӕллонӕн фиддонтӕ фидыны ӕмгъуыд афӕдз ӕмӕ ӕрдӕгӕй ӕртӕ азмӕ кӕй ӕргъӕвтой, уымӕ гӕсгӕ 2002 ӕй 2022 азмӕ федералон бюджеты уӕлӕмхасӕн ӕвӕрд ӕрцыд 74 миллиард ӕмӕ 900 милуан сомы. Афтӕмӕй сывӕллӕттӕм чи кӕсы, уыцы ныййарджытӕн ӕрвылмӕйы фиддоны рӕстӕмбис бӕрц ныртӕккӕ у нӕ бӕстӕйы 12 мин сомы. Уӕрӕсейы хицауады ныхӕстӕм гӕсгӕ иннӕ аз октябры мӕй ӕртӕнӕхъӕн ӕмӕ 8 хай проценты индексацигонд ӕрцӕудзӕн бюджетниктӕ кӕй хонынц, уыдонӕн сӕ мызд. Чысыл раздӕр та бӕлвырдӕй фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ ӕппынкъаддӕр мызды бӕрц ӕмӕ фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕр ӕхцайы бӕрц хъуамӕ ӕмхуызон бауой 12 130 сомы. Уыцы мадзӕлттӕн 2010 азы рахай кӕндзысты 2 миллиард ӕмӕ 900 милуан сомы. Фӕдзӕхстадон пенситыл бафтдзӕн ӕхсӕзнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хай проценты, социалон пенситыл та 7%. Ацы аз инфляци 4 процентӕй фылдӕр хъуамӕ ма уа, фӕнысан ма кодта Татьяна Голикова.